Kumríksudung appíng Mising réngamém, Sonitpur Mising Ao YouTube channel sokké, silo prokritir sundor aru hubagém kala nolum lubipénamé kamang, silokké longosé Phagun nok 3 tarik, appíngé kindak, Phagun 3 tarik, so ngolukké sara bíre bilkura, kura itula dudak, sé ngolu ané ríyí sop ngo gílenna dung, silo nolum bikhek ngo sé okkon pettang sé petta so bikoyé nolum acha doyingém kébiyé. Sé petta sém ngoyém, rokom ngo running la dungkolo, huama mola dungkolo ngoyém ursu kolo gíto do, déné pettang kona buluk, kupoti né okkon émna petta da, petta da yém bém alap lok, sé alap lok démna bém tolo démri líkto, pettang tu pettang ém dodak, émdolo bí bikhekkoi, bí karoi asibo sé, babu sukang bém démri líkto, démri líkdak logote, petta da bém pura mane démín gégela bém, seppém namala, ngo jene tene menna menpítorak ngo, karoi do asi do banggela, jene tene bangge kula, petta sém ngo udar surak petta sésin mane bí, pura thandat buki asile, thanda la dula bí, sikira dungai, kangkanopé ngorokké, omlo lopíge kula kangkanopé sé doni karo so bím, kangkanopé lopíge kula sukatok, sé petta sé, petta bostu dém, actually dopamang, karon petta dé hoise, ngoluk aru gísílok tapum taying dopobiné bostungé, karon petta kama mílo ngolu aru gísing gosin ngolu ila dola turra mayé. So, eikarone prokritir premor karone bhal khobor buli kobo lagibo. Sé petta aru sém, petta bostu aru dém, sé gosin ngolu dopamang, eitu pohoniya bostu nohoi, eitu hoise bonoriya bostu aru horoniya bostu. Buluk opor sé gosin soku sora hobo nalage. Sékato অকস্মাত কেতিয়াবা খাবলগীয়া হ'লেও lasu langkila iman অত্যাচাৰী নহয়, iman খাব নালাগে। Jiman osubidha do leke lokom baru dopek iya, dopek mang pamang, kintu ain némpé dopamang. Tothapiyo aru luduna, silo sé petta sok mul kahini dém katok, sé kang dengku pobong émna bí ariko su, sao sao langkangkun. Bí kemam sé katok supak alap sé bíkké edal ko labbile gamna dung. Sé alap labbile ram sém, apian tothapiyo tu malik kupa yaku bím, odokké bík jibon na kindak bík api dé besukel ehon tothapiyo ngo, sé ané ríyí sopé, petta sé malen kupam na gílendung, ilung ngoluk ané dé, sé jaubon, kérapé dung, sé katok. Odokké supak, sé petta sém ngo sé alagí sokki meriyaku, nolu video dém katla dupotok. Supak sinda ngo petta sém dé moyakubong, sok alagí sokké. Odokké ngokké bikhek back camera ngai ma pilai dung, ngo camera sin tobiné kamang. So ngo alagí sokki bím malik dengku. No pettanga dengko dei dola kangkanopé dola dulang. Odokké ngom sin akirbat ko bitei, jate ngok channel sé nok through-di agoloike agbaribo porake, no sin ngom ayatei, aru ngo sin ainé ainé jagam, ainé ainé location ém, nok kingképé ngo, dekko pettangém, dekko taniyém, ohai larokopé, réngam ko sin support ko lagidak, aru réngam ko sin support toka, aru ngok video dém jiman pare jiman share teika, like tei, comment tei, aru subscribe nam dém mipayok, toka video dém ngo, petta sok dé mara koro do ekta request, sé petta sé okkom sin kinmang, bí pettang ko, bí tani edgam mula bím doyene tuyene bí najane. Kintu bím edgap dak, edgap dak gom sinda bím kangkanopé melangkuk, pettangém doyoka, sé hoise gorokiya bostu nohoi bím ngolu tornam bostu mang, tornam bostu ram dogalo ngolukké kuno aingoto bhabe case kamang, kintu bonoriya bostu khaboloi hole aingoto bhabe ngolukké gachungko case kada aru police proshasone sin nom duggola manye. So, eikarone dung, pettang apir ko bonoriya bostu eta khaboloi hole, gachuma mami sugela, bonoriya bostu nom dolangka. Takam aru kumpare dung, supak ngo petta sém dé moyakubong. Chalo. Bikhek petta dé mane, istur tang kuma pilung, karon bím mane alap doki paktoi boda, odokké bí dala mapona ilungane. Ako supak sa jang gímin gítula dung, bík strong doro pongo, kapotula duye, bí tele jau kemik dung. Tani eka amolo bím bukap gela hoitu, edgap gela dorikubo pare. Itu pura fit pai buka to. Udah dak tuh, Bang. Katok, bye bye. Ada, katok. Kangkanopé dé motakubong. Budang koropé dé apa bong. Ustopo motok pacang ko bí. Karon bím edgamla mane thanda, thanda lungé aboi. Odokké émna su bí thanda tu hoi gol, thandar pora jodi gorom hole he bí ba dela ekoi supo dela ma pelung. Insi ruingi duk suladung. Ajang nolum tongkan dikupa. Kato. Dugo dugo dugo. Kato ebar dé rakubong. Bye bye. Pettat dengkangkubong. Odokké bí kudia bí kapé turi hon bí turi apa bong. Ngo kalang lokkam odokké ngo petta dé malik bitakubong. Odokké petta dé okolai dudak gom sin bí Aunty Priyapé dutokuka, aru aipé dutoka, odokké takamém sé video aidom édé, odokké happy Ali Aye Lígang, odokké ngolukké Phagunor botor, appíngé kindak, Phagune hamak ki ane, mousumi botah ane, aru nampo naman appun pundak, Phagunlo, nampo naman ngolukké sara sardak, aru mépa mangan ngoluk sé Takto area gírí sé, botu arígém ngolu yiksadak, mépa mangan pé ngolu, botudok poisarém langgéla ngolu gíbekdak, odokké mépa mangan pé ngolu sé Phagun sém mépatíla dubekdak, jate appíngé sé ngoluk notun borkho sokké appíngé ai kampopé, ai kangkanpé dutoka émna lupa líkgéla, sé video dém ségolo luyébong. Ekmara agodo luya, tarum kata gaibong, tarok bikoye matau, video dém bonaitong, video bilang mapindong, luyébong.